kawin ci kang wang amasang. Kaden cibungut poncang. Mang ledang kepada ngampura. Sing nyandang ben matur. Mengane rumah sengon lah. Aku benih bapo bintang demit kelah panak banyak. Cokor. Nih boci sing bisa mau baso. Si punyong dek, gelah ke perajaan, nas titel lah. Inya tirten ya. Yang punika sane ngawin ang melarti yang mang dun ngawin. Hello, walau dego ja sebagai gen-gen ja dego ja saru-saru. Suba melang tiang, dia namanya merang. Dijak keresnya mono. Hari bulu. Kagak nang apa saung nih gini. Lo mula lengah. Betawang barang melang nang apa. Bocor mau bindet lain. Jadi kagak kena nih. Aku diang, hijau kali. Mau melang apa. Dan ake melehang tiang dogen. Tiang mana lo jeng apa. Pes kedropon tiang lain. Sengaja nang kerisnya ulung mo lo. Lagi jalan lo mo. Dina menjadi alih mo. Alin-alinanya. Alin-alin nang segen terpokin. Iyo kan mulai. Ada na sing makatang umpor lah. Yan ni Makatang mulai nalulung makaman kapat kita alok kan umpor. Sing ngelagay. Leh pan mulai mo kerudugan ulung. Ngeliang-ngeliang nang depan lo. Dongpongah juari ragone nyalok bejun dia. Dari ke ganti bawah. Sing pelih menyentiang baju ini ada nak kelang. Sak ngakuin baju ke dia. Kanti bujuk, kanti bibe ngakuin baju. Oh, angon nilang lek atini. Diop nak pajang-pajang ngedengang potongannya. Nyo-nyo nih amun-amun patah nih kedene. Hah? Makejang baju nan tagih, makejang ngakuin kadang di diang lah baju. Agak kadang sing lah baju. Ya. Hei! Dale kepedek pasang tiang enak. Yang tiang man sedek, yang tiang man pedek. Antem jeronas tiang. Mainan, bukan dek main. Bang Tayan ngantem kelas. Mata. Mau bading. Bansat mau munyi. Bading. Sing lak hati. Maro nak lu kedenen si gerak, Kadang ada bertakut baru nak lo. keden si takut. Nyen kebelehan. Tawa ke beleh. Yo beli. Baju kutang sih selalu kok. Nyen kebelehan. Baju kutang sih selalu kok. Tawa ke beleh. Jero nak istri. Uliang nih kok baju jimpal tiang. Ampun nang nih kok nganggon baju kok ketok. Dua si unyil ngerayu. Betawang yang maseko. Ngapo ya orang rago paluliang rago baju jimpal tiang. Wah, gayana. Sepang ketok. Ampun nang nganggo baju paketo. Ya nih yang uliang main ngikek kedeng lo. Deh malu. Nak uliang rago nih nak tejang tak keberatan kan. Marah nak lo sing tawang pedalem nih. Uliang yang pada lagu. Rago pedalem yang tawang. Ada jadi yang pada Yang lagu. keketuk kulitnya putih mulus putih gating. Si ngajum berupanya Eh, baju nih. jadi ngangon baju kok ketok. Yo nak bulenan. Halus dikit. Patas pakai baju berak kakaknya pesu ajom dia mesti ngigal bareng. Tiang kaden dosa nganggo baju ke kene.
Jumat ya longan keneng lah baju, liuk yang lah baju. Kadean kesenguliang. Kadean kesenguliang. Oh, pangsin melalah boleh enak nih. Bangsa melala. Angkal boleh. Latino. Gila dengar lu, Jon. Aman. Oh, jero anak istri. Engken, apa kalau tagih bene? Banyak longan. Pulas tiang itu mah, tiang ini olasnya. Yang Gila depet pon. Ada yang jangan ngunden manting mana? suajumnya maruliang bajunya. Terus baju kedo kadeannya bondon. Gila dia. Halo. Mau batang, mau batang. Baju segisi. Beleh, beleh. Kalau baju balik nak matre len. Ada lah baju nyalok sing miso. Lo keresin tagih murah tagih. Weh. Yo ingat dong ngapain baju kan kadini nak. Keresnya dijadu dorang gado. Mainan uliang, tiang lah. Kau saung nih uliang. Saung ni uliang, do kereset tiang lah. Mainan. Kene, Keris pun iki. tiang lah. Mainan uliang. Tiang neng lah. Jangan kelakuin nih. Baju berjuang, jadi keres akuin. Di marah cengah nih. Nggih. Lah nawang. Tenapi. Yen kene cengah nang. Yen sing beleh ben gelah. Nang yo selesai nyelat keris. Aku yo orang Ijo aduh nak lu ngelat keres selesai. Selesai nak ngelat keres nih bong nang ale daga kok. Si kamu yang ngelat keres kapan? Kengken misi macano kita nyang uliang apa sing? Nawagang. Mang na pawikan. Sane biasa makde sanga mekang kusaga keris kadi puniki. Biasanya anaknya lanang-lanang. Sana wani kan tadi ngapa keres? Kadi titiang pami. Taler kadi puniki. Acum-acum kado tentara nyanan yang bertatu nyanan disopeksi. Nyon-nyon titiang merangsang. Ika mahawinan. Iyan kumandiledan. Sepisan titiang lungsur. Mang nanitan satu rusa sapuniki. Wali yang orangkan Kristian puniki. Waliang ito saung keres na. Kan pedalam maklo keres na ngelajar nih kok. Saya jumpa keran. Cara ngulung-ngulung nak cenik kadang. Yang mau bajang nih tamang. Halo gen jaguliang uliang. Rago ni mirip sing nawang. Mirip tumen rago ni ngeliwat main. Dosa kan sing nawang ugar-ugar jagatnya di ni. Lo jeng ngawak-ngawak ke. Sapu napi ugar-ugar kadi dirikit yang nak tumeng ngeliwat meriki Oh, nih kok. bedakon nama lu. Bang Ugar-ugar Becek kan jagatnya kok di ni. Apa jadi kecang di ketamanan di ni? Tiang duduk, tiang lah. Keres itu bakal tiang di ni tiang duduk, tiang lah. Mainan uliang. Oh, napi yo wencan di tamanan diriki rago seneng wasang. Tiang duduk. Kerese duduk rago di tamanan diriki rago ngelah. Tiang lah. Menggani tiang wani-wani aja lu wencan diriki kan rago ngelah. Sekidang. Tenang pun rago ngelah dia ketuang ngelah. Salah nena. Remuang isi melain nena. Apa ya arti neno? Uliang ni lo. Yan ni lawan jagat lo lawan ngomong sing bang menang lo. Jadi kudiang uliang kok lo. Iya. Men kena mau ke kengkeng. Ini siapa niki nge? Yang jadi jerone ngelas saung kerese niki ke kerese. Nyak bos. Bos. Nah. Unek keris tiang niki pasti kebus. Woi orang. Apa nih? Apa ya tinggal? Urena nebus. Tebus haji pipis. Tebos aja pipes. Soal pipis Iulah. tiang sing lah. Bapak jujur. Kengkenan lagi ngelah. Kan mau gaji daso di selai Boros mana? Jangan tutin ah. Man mau gaji selai. Dilah. Nama angin ya angin nama no.
lah. Yang kalau bos. Oh, ragone nih, Bos. Soal pipis sing keuangan. Sing keuangan. Sajut yang kalau bos. Soal pipis sing keuangan. Do nempel Paling yang sing ngabo-abo. Kapejang gede-gede gerane sing ada apa. Kalapot yang. Waliang nih kau dong. Waliang. Hello. Kengken mau lo pedalam itu liang. Bang sing dewek luluh kadeno ketap kadeno takut kena muani. Men kena mau ke kengken. Ya nek jaga lo jeung uliang lagi tuh juang sing ada apa. Yani bang pada tawang ulo-ulo ke bang sing adongan. Kurang kok krisine adongan. Yen pas yo majelap yo ngelah. Amun sing nyak majelap doang yo ngelah. Abang mulai benah masih dua. Itu ya benar tuh. Ajak kau nyocokan. Cocokan nggak ya mau kelecok. Gua kan ngomong saja dia. Nah nembong adongan mau. Masa mbok. Menyimu. Lo naik sambil belajar. Sing juari. Nugen tetap nih. Adongan nih. Nugen pada mbok ini. Bos keris niki, balik bos keris di adongan itu. Wah, kami nggak belum. Cekak kang isi. Nawagang yang jero. Duaning jero ni saling angkane nurang ke keris puniki. Sakewanten manah tiyang kantun sumanyo pisan. Ni mangkin sapuniki sanantep jero. Ngiring adongan ngiring. Nah, itu marah. Keris jero ni sarang urang kene puniki. Yan presiden keris puniki. Ngeranye ngereng urang kene puniki. Wah ujati jero ni nuwe. Oh, yang lah. Kewanten yen enten presiden ngeranye. Dan dados ni jero ni sanen nuwe nang. Dua bangun. Mangga pastikan. Mangga mejantan kumantian. Yang ngiring. Adongan jatuh. Nang aku pasti ikut. Cuari. Melani aku Lengah kengken tiang mo. lengah. Lengah kengken. Pasti sing kaya nyelepang keris. Man kudiang mo long Loh patuh. Lengah. kengken mo. Bokaran jet masih uga guli lakuan. Kok dia kerisnya menjelap? Tiang sing nawa mo. Sing nule-nule bola. Patuh. Itu lengah, ini lolo. Pekaruan jalan buntu masih tabrak. Aja nih. Kudiang man tiang sing nawa. Nah, Yang lu ini sing bawa nih. ketangkot. Man kudiang man mo. Penyalung majelempung sing bolong nih dia anak. Itu anai. Longan mo. Bodin belajar. Nah, naik. Nakal sekali ini anak-anak. Aduh, ini cek panen gini. Kau nena wangian baju galau cek menurut. Abdi nak kau nih bener. Sirang Ini ngelut. anak ragu. Adi gelut ada yang. Kali apa dia ngelut? Kali apa mang gelut? Tan wentan. Besekan baru depok besekan. Tiang ngelut kebadak kene. Tidak tahu santun sopan. Sopan santun. Sopan santun. Maro mangki kena itu jak perajaan jak keluar kene biasa kan. Jangan tuh. Ini nara jelema mau kurang anyar nih. Oren jam nyaman nih. Oren jam Kita nyaman. siapa tuh? Mula biasa kene ke desa. Tuh buang itu mah bawa ke kukona. Saja. Ketilas kali bawa bedek. Juari gen kadang biasa. Janganlah meremehkan kaum wanita. Kita hidup harus harga menghargai, hormat menghormati. Aja tawang. Berdiri sama rendah, duduk sama tinggi.